კითხულობს გონელ პაპავა. რომესერიშ ლანდრუილ თოლს თუთაკ სინთე ხალაჭვალუ ჭველემ ქნირსიგეგ ნირცხონეს მორიცხები იჭვარჭვალუ ჭილამ ნეძი განკოლუ და ურუმ ქუაკი კაჭალუ ევრე ხობსყარ მოშინ თანს ავრე მათერ მიკაჭალუ სოფელს კამაცალო ლურსუელი ვოჯინე კაკაცას წიწინაბილ ჩაფლა ლუღის ბერწულიათა კარკაცანს თუთარჩელამუნ მოკუნს თოლ მეთხოზუ ნაკვაცას დიამურეთე ბუნება მუჭო ირფელს დაკვანცანს ლან ჯეფი დო თხომუ ეფი ოჯალეშით დონა ბადე მალას მაჭარ გობა ორდი შანს ბრელი ბორულიშ მორაკადე გეთშკირენი თეთაბაგი ჯგირდო სქვამით მორაბადე გაგოგურცხა ჯიმალები დობხომათულო დაბადე